44 oʻu makahiki i ke aʻo ʻana, i ke komo ʻana i loko o ka papa ʻōlelo Hawaiʻi mua. A, you know, he wā kūpono paha kēia e hōʻike aku ai i koʻu mahalo iā Kapulani Antonio, ʻo ia kaʻu kumu ʻōlelo Hawaiʻi mua. A he kumu maikaʻi loa ʻo ia. A ua hoʻoulu nui ʻo ia i kēlā ʻiʻini i loko oʻu. 101 kēia. ʻAe. ʻAe. A i ka papa kahi ʻole lua, ʻike ʻo ia i kuʻu, you know, ua hae ka puʻu i ka wai, like, you know, ʻaʻole lawa, ua make inu wale i nā manawa a pau. So, ʻike ʻo ia i kuʻu mea make wai a hāʻawi mai ʻo ia he pū, pūʻulu uh, līpine, ka leo Hawaiʻi. E hoʻolohe ai. Yeah. E hoʻolohe ai. A ʻo ia paha... Pehea kona hāʻawi ʻana ma ia wā? Oh, just maka, eh, hoʻolohe paha ʻoe i kēia, ma ka līpine maoli. Ma ka līpine maoli. Ia wā, he Toyota Corolla kaʻu, koʻu. ʻO ia ke ʻano o koʻu kaʻa, a he mikini um, hoʻolele līpine. Eh. Brah, hoʻokomo wau i ka līpine mua, Lohe kuʻu pepeiao i ka leo o ke kupuna a he wā hou aku kēlā e ʻano pohā ai ka lae, pohā ai ka lae, a ua hele a ikaika koʻu noʻonoʻo e hoʻomau. Mm -hmm. Inā ʻaʻole i hāʻawi ʻia mai kēlā mau līpine, ʻaʻole wau ʻike i koʻu holomua me ka ʻole ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Inā ʻaʻole wau i lohe i nā leo o nā kūpuna mai kēlā wā a hiki loa mai i kēia wā, ʻaʻole paha like koʻu ʻiʻini. A ʻo ia kekahi mea aʻu e ʻōlelo mau ai i kuʻu mau hoa, i koʻu ʻohana, i nā kānaka a pau e ake ana e, e, e mm. aʻo i ka ʻōlelo. Haʻi wau iā lākou, inā ʻaʻohe mānaleo, kamaʻāina, Hiki ke noho pū kamaʻilio. Inā ʻaʻohe, hele aku nō i ka leo kupuna. He ʻai nui kēlā na kākou.